Perusak ilmu ialah kemalasan berpikir, dan penyeleweng ilmu ialah tergesa-gesa berpikir. Untuk memudahkan cerita, marilah kita menelusuri sedikit tentang kisah hidup salah seorang ilmuwan yang sudah tentu kita pernah mendengar namanya, Al-Ghazali. Pribadi Al-Ghazali, seperti diceritakan sendiri dalam kitab beliau Al-Munshis Minadalal, menggambarkan kedahagaan beliau untuk mencari kebenaran yang tidak pernah puas. Sifat itu diakuinya, bermula semenjak masa kanak-kanak, sudah menjadi fitrah yang tidak dapat dielakkan. Kedahagaan yang tak pernah puas ini membawa munculnya suatu dimensi baru pada tingkah laku Al-Ghazali semenjak beliau berumur kira-kira 20 tahun. Yaitu keraguan, syak terhadap kepercayaan yang diwarisinya dari nenek moyang. Beliau ternyata seorang yang menolak sikap blind acceptance, yakni sikap menerima sesuatu dengan membuta tuli tanpa menyiasat dan mengkaji sendiri kebenaran tentang sesuatu itu. Tidak jemu-jemunya beliau mengharungi gelombang pertarungan kepercayaan dan pemikiran di zamannya sehingga tidak satu pun bidang kepercayaan dan ilmu yang tidak didalaminya untuk mencari kebenaran itu. Beliau juga mengkaji tentang ilmu kebatinan untuk melihat yang tersembunyi di sebaliknya. Mengkaji segala aliran falsafah yang ada di zamannya. Menyelami segala mazhab ilmu kalam, termasuk bab akidah yang dapat dijangkaunya, begitu juga dengan segala aliran tasawuf yang pernah didengarnya. Aliran-aliran yang tidak percaya kepada Tuhan, disebut zindik, tidak bebas dari penyelidikannya. Abis semuanya dicari dan dikaji. Bahkan dalam ilmu fiqh Syafi'i juga, Al-Ghazali berjasa besar kepada umat Islam dengan karya beliau Al-Khulasah, Al-Basit, Al-Wasit dan Al-Wajiz, dan begitu juga dalam usul fiqh seperti kitab Al-Mustasfa dan ilmu kalam tentang akidah seperti kitab Al-Ihtisad fil I'tiqad dan lain-lain. Pendek katanya, sifat dahaga kepada ilmu disertai dengan sifat syak, ragu terhadap segala sesuatu yang tidak dapat meyakinkannya. Itulah sifat Al-Ghazali semenjak kecil, sampai suatu masa di mana dahaga dan ragu itu mencapai puncaknya, yaitu lebih 10 tahun sebelum beliau meninggal ketika beliau sedang mencapai puncak kemasyhurannya sebagai murabi dan profesor di Madrasah Nizamiyah di Baghdad. Pada waktu ini beliau teruji dan teruja dengan krisis yang menarik beliau ke arah pangkat dan harta di suatu segi, manakala ke arah ilmu dan akhirat di suatu segi yang lainnya. Akhirnya beliau memilih yang terakhir 6 bulan untuk berada dalam uzlah bersendirian dan kerisauan akhirat. Ditilik dari segi jalannya peristiwa, dapat kita katakan bahwa persoalan sebenarnya yang membimbangkan Al-Ghazali adalah masalah hakikat ilmu. Kebimbangan itu lebih diperbesar lagi oleh perselisihan faham ahli-ahli ilmu di zamannya yang masing-masing mendakwa dialah yang benar. Tentu tidak banyak desanya bukan kalau kita lihat perangai ahli-ahli ilmu di masa ini. Seperti katanya sendiri bahwa perselisihan manusia di dalam agama, kemudian perselisihan umat dalam berbagai mazhab dan ilmu laksana suatu lautan yang dalam, di mana sebahagian besar manusia tenggelam sedang sedikit sekali yang akan selamat, sedang masing-masing golongan menyangka dia sajalah yang selamat. Persoalan yang dibahas oleh Al-Ghazali adalah persoalan dasar yang ada bersangkut paut tentang kewujudan manusia. Apakah dia hakikat ilmu itu? Di mana letaknya? Adakah ia kekal dan azali? Ataukah baru dan fana? Kalau hakikat itu ada, bagaimana cara kita mengetahuinya? Jadi pembahasan tentang ilmu menurut pandangan Al-Ghazali tidak dapat dipisahkan dari pandangan Al-Ghazali tentang hakikat. Sebab ilmu menurut Al-Ghazali adalah jalan menuju hakikat itu. Dengan kata lain, agar seseorang sampai kepada hakikat itu haruslah ia tahu atau berilmu tentang hakikat itu. Pening dan berbelit-belit. Sebab itulah telah diingatkan di awal nukilan kecil ini bahwa perusak ilmu ialah kemalasan berpikir, dan penyeleweng ilmu ialah tergesa-gesa berpikir. Sebab itulah telah diingatkan di awal nukilan kecil ini bahwa perusak ilmu ialah kemalasan berpikir, dan penyeleweng ilmu ialah tergesa-gesa berpikir. Ilmu dalam bahasa Arab berasal dari kata kerja alima yang bermakna mengetahui. Jadi ilmu itu adalah masdar atau kata benda abstrak.
Maka kalau dilanjutkan lagi menjadi alim, yaitu orang yang tahu sesuatu subjek, sedang yang menjadi objek ilmu disebut maum atau yang diketahui. Ya, tambah berbelit-belit lagi bunyinya. Dalam proses memahami hakikat ilmu, hendaklah diketahui bahwa ilmu itu dipakai dalam dua hal. 1. Sebagai masdar atau proses pencapaian ilmu, dan 2. Sebagai objek ilmu, maum. Al-Ghazali menggunakan kedua-dua hal ilmu itu dalam tulisan-tulisannya. Tentang ilmu sebagai proses, Al-Ghazali menceritakan tentang ilmu-ilmu deriyah, hisyah, ilmu-ilmu akal akliyah, dan ilmu laduni, ilham terus dari Allah. Dengan kata lain, ada ilmu-ilmu melalui panca indera, dan melalui akal. Ada yang tidak melalui panca indera dan akal, tetapi langsung terus ke hati, itulah laduni atau langsung dari Allah. Tentang ilmu sebagai objek pula dapat kita lihat pada kritikan Al-Ghazali terhadap golongan ilmu kolam, golongan batiniyah, dan terutamanya terhadap golongan ahli falsafah. Al-Ghazali mengkritik sikap mereka yang sengaja menyelewengkan ilmu dengan niat menyorokkan ilmu untuk kepentingan dan agenda orang-orang tertentu. Sistem pembelajaran dan pendidikan pula direka bentuk untuk dipelajari dengan hak masa tertentu supaya wujud keadaan tergesa-gesa di dalam aktiviti berpikir. Lihat sahajalah, sistem ini masih dipakai di semua sekolah dan universiti di seluruh dunia sehingga hari ini. Contohnya, perlu menamatkan sesuatu kumpulan subjek itu di dalam satu semester, atau perlu dihabiskan pengajian program di dalam masa 4 tahun atau 8 tahun maksimum. Kedua-dua bentuk ilmu, sebagai proses dan sebagai objek, ini digambarkan dan disimpulkan oleh Al-Ghazali dengan kata-kata berikut. Ilmu yang ini, yakni hakikat ilmu, adalah ilmu di mana yang menjadi objek pengetahuan itu terbuka atau tersingkap sehingga tidak ada sedikit pun keraguan terhadapnya, dan juga tidak akan mungkin salah atau sesat. Apakah maksud Al-Ghazali dengan kata-kata ini? Ya, hanya dengan kerajinan berpikir serta mengkaji dan dengan sikap sabar, tidak tergesa-gesa berpikir, dapatlah kita memahaminya, yakni memahami hakikat ilmu itu. Semoga bermanfaat.